Saya nyumbang boleh nggak? Saya bilang boleh. Nyumbang apa aja? Dia tanya. Saya bilang mau semen, batu, genteng, kirim aja. Saya bilang. Terus nyaut lagi. Saya bilang ngeyel banget nih orang. Kalau gue bukan agama Islam boleh nggak? Saya bilang boleh aja, nggak punya agama juga boleh. Terus ngeyel lagi nyaut. Kalau gitu gue sumbang semuanya deh. Saya lihat ke belakang. Oh, rupanya pemilik Arta Graha Group, Pak Tommy Winata. Akhirnya beliau sumbang satu masjid di depan pintu Ancol Karnaval. Beliau agama Buddha. Luar biasa kebinekaan ini.